mushimira akiriho, muha agaciro akiriho, vuga ibigwi bye akiriho, mubwire ko yakoze akiriho, mushimira akiriho, muhe impano akiriho, muhe indabo akiriho, muhe umwanya akiriho, mukunda akiriho, mugaburira akiriho, mwambika akiriho, musure akiriho, mutega amatwi akiriho, muganiriza akiriho, mwumva akiriho, mwiteho akiriho, kemura ibibazo bye akiriho, muhamagara akiriho, mwandikira akiriho, mwegera akiriho, mube hafi akiriho, mupositinga akiriho, nimutemberana akiriho, nimusabana akiriho, munezeza akiriho, reka musengera akiriho, mususurutsa akiriho, muhumuriza akiriho, murengera atararenga, reka mwerera imbuto akiriho, reka mugira inama akiriho, mwereka Imana akiriho, murwanira ishyaka akiriho, mubabarira akiriho, mwomora ibikomere akiriho, mushyigikira akiriho, muruhure umutima we akiriho, mukunda akiriho, mwubaha akiriho, mwubake akiriho, mugirire umumaro akiriho. Mbese ubundi uyu ni nde mvuga? Ni umubyeyi wawe, ni umuvandimwe wawe, ni inshuti yawe, ni mugenzi wawe, ni umukoresha wawe, ni umukozi wawe, ni umuturanyi wawe, ni wa muntu ukugirira, ukuba bugufi, mukorera ibyiza akiriho, ni umwana wawe, ni uwo mwashakanye, ni uwo musengana, ni uwo ureba hafi yawe cyangwa kure yawe, mukorera ibyiza akiriho, yarakugaburiye, yarakwambitse, yaragusuye, yaragusengeye, yarakurengeye, yarakurenganuye, yababaranye nawe mu bihe by'umubabaro, erega mwitura akiriho, yakubereye iteme urambuka, mwasangiye byinshi cyangwa se bikeya, ibyo yari afite ndetse n'ibyo wari ufite murasangira, yakomoye ibikomere by'imbere n'iby'inyuma, yaguhaye agaciro, ushimira akiriho, yatumye ukura neza, yatumye wiga neza, hari itafari yashyize ku buzima bwawe, ibyo yari ashoboye byose yarabikoze, garuka ushime, umuvuge ibigwi akiriho. Bukeye Dawidi
arabaza ati mbese hari uwasigaye w'umuryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Igitabo cya kabiri cya Samweli ibice 9 umurongo wa 1. Niba hariho igikomere gikomeye Dawidi yagize mu bihe bye by'ingoma ye, ni ukuba yarayoboye akabura uwo agirira neza ku bw'ineza Yonatani yari yaramugiriye. Nubwo yaje kumubona ariko ntabwo yabikoze nk'uko yabyifuzaga, bitewe n'uko Yonatani babanye neza. Yonatani niwe wamenyaga ishyamba Dawidi arayemo, niwe wamenyaga ishyamba Dawidi yiriwemo, niwe wamenyaga ishyamba Dawidi agezemo, niwe wamenyaga ubuvumo Dawidi agezemo, akamubera amaso, akamuhishurira imigambi mubisha we bamufiteho. Ariko ikintu kibabaje cyane ni uko Dawidi yabuze uwo yitura ineza akiriho, akaza kubona umwe gusa